Hello everyone, kumrígsudung ngok sé YouTube channel sopé. Silok video sé aipé interesting né video ko nolu end pé kalangka. Sé video sém nolu aiyop kapayeku, ngo sound dé mílík biku supak ngok doying dém tatpotoka. Sé video clip sém nolu kapa dupé ngok kéra sok solin duné video clip sém. Sé míji sém kapila sé buari né sé démdun émyémílo sé míji sé yumé 1ta 12ta do sé buari né sém bík ukum do gíanggel mane moi sudag émdagém. 1ta 12ta lo gíanggela, buari sém goglendag émdagém, gílentoka émna goglendag émdagém. Okol oikko song bíké kinman na, kintu goglentoka sém kindagé boyém kapila milong énéng mala gídang, milong énéng kapil mala gídang kindagé boyém, social media do tatpangé dung appíngé sé ghotona sém. Émyémílo édémípé sé tani sé mane bare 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 ukum do gíanggel mane moi sutedag émdagém sé buari sém. Émpila buari dé bígar émna kinmangai émdak. Last homoy dolo mane lamté pudoli do gí gípayegom sin mane sé tani sé buari dém mane yira yira agom mane moi sudag émdangana. Émnam eta homoyot bí mane dhora porile bhalke. Émdak dolo sé buari sé supak kampo sogap gela émbém. Sé buari sé, tani sé mane goru démlo dém démdung. Émyémílo eta proshno ngoluké hute supak na. Jodi sé tani sé yame sísang koyamílo, kangkanyamílo, mingmo do moyomílo kangkanyamílo, poisa pati ko kayamílo, young man yamílo, nasan bayegok dugyamílo, sé buari sé sémpé démyalang. Bí to aídé moyut suyai, bí to aídé phosi suyai, néngé, milbongé mombangé ukum érang mapagel, bí to supak dugyabong, social media do ngolu kapayabong, amuk ké nédé amuk kol dukpakang émna. Kintu sé tani sok durbolota dém bí manggela, míjing kabong, bíkkol gíla, bíkkol posila eku labh nai, eku phaida nai. Aídé soli sulama bildung, míjing kabong, boyokial kabong émna méla bí mane phaida utai pini, bík soritto dé aidag émna mésudopé. Bík soritto dé aidag émna mane médopé. Social media do mane sémpé goru démlo dém démdung, mane bí amik milong kabonam émna mane mésuyepé émna. Aru bík sé video sém sémpé bonainam dé démnam na kabodak, démgapdak. Kintu sémpé social media do mílík gela okkainam dé bí mane bí nijoke bhal soritto émna bí mane porichoy dibo bisarise. Kintu édém appíngé raije kindak. এই ৰাতি 12টাত বুলি কৈছে। এই চোৰ নেকি? মাইকী চোৰ এইটো। এইটো পাগল নহয়। এইটো পাগল নহয়। মাইকী চোৰ, মাইকী চোৰ চালা। মাইকী চোৰ। মাইকী চোৰ চালা। বাচ্চাৰ লগত ঘৰত আহি কিমান খাব ন, হা? লগ পাম, ৰাতি লগ পাম, হা? কলৈ আহিছিলে, ক'ৰ পৰা, কেনেকে? এইটো কেলা সঁচাকে মাৰি পেলাব লাগিলে। মটৰত পেলাই দিম। আৰু একবাৰ, আৰু একবাৰ ক'লে আছে নে? মিচিং আহি দে, মি পাংমা। আৰু একবাৰ ক'লে আছে নে? অসমীয়া ল'ৰা এইটো। হা? ভালকে ক। Nukdan na kata ka pai puma no ngom. Nukki lukle loe. Randi na pai madu. Monori na pai madu ngom, ha? Sala. Mulu tu, mulu tu, mulu tu. Supak, ege, ege dam tulu ya, ispon, ispon rak dugan malu ya, le, ভালকে কৈছো। Ngom ne ka, lok pama para tai tai ki ma pa, oi ki বুলি ভাবিছে মোক, হা? কাক লগ কৰিম বুলি কৈছে, হা? কাক লগ কৰিম বুলি কৈছে, হা? মটৰ পেলাই দিম বুলি কৈছে। অ? Ra, ra, ra. Tu ta dung sam ta mi na Mising ami kai lu ta iya ta. Mising ami kai lu ta iya pa. Mising ami kai lu ta. Na de bara ta ta kiman human disturb du ja. Bara ta ta kiman na de disturb du ja. Disturb, disturb ai ba hupak sin na ira lugal du de. Okkon okkon ngo, ha? Okkon okkon pa. Kajigan. ঘৰ ক'ত? ভালকে ক, ঘৰ ক'ত? বাচ্চা। অ, তাৰ পৰা তই ক'লৈ আহিছিলি? তই ক'লৈ আহিছিলি? তাৰ পৰা তোক, হা? ভালকে ক, মাথা। ঐ, ঐ। কাক লগ পাম বুলি কৈছে, হা? আৰু একবাৰ কচোন। কচোন। কি বুলি ভাবিছে মোক, হা? পগলা নে পগলা?